Hello, Macha. Macha tabro. Taye. Adum haro. Yam Nungshiye Ngse. Oh, aiba nungsibadunara. Aibu haliba, holiba sa. Wahalloiba, utke sukhande. Tamona, ai otte, wahan kide. Ai saidumta wasabani. Sinatro. Tamona ingon khalise. Adum nasu ingon da khanbiba. Aduga aiba so wahan biba. Kesum kaide. Nangi apamba daukibada aina tingbagi itiksu leizade. Macha, nang shawgono ba? Nang matam khana ngaibiu ko. Tamona hariba matamdu fawba ai chara helaga leiba ngamloigadi khangana. Karino banana khalise. Chaksha da bido togono ko. Adiyana patti. Tamona doriba thabak yam phaida. Hotnabiyo. Aduga nangi matamdudi ai ngaiba sungomloi. Aina chak chadabada aigi imung manungna kari khali. Tamodi khangbra. Macha, to obase. Ai yam na war. Ai amuk hana hairoi. Aigi awaba kanana su ubitre. Aigi di pirang mana marupoi ho haina tamlap na male.